الحمد لله رب العالمين المبدئ والمعيد يؤتي من شكر هو المزيد وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الفعال لما يريد وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة العبيد وعلى آله وأصحابه الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون وبعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رمضان مبارك إن شاء الله البيمو ميتو الما علينا سنغول متانية أينا نافلول متانية أينا باركندول بي متانية بمين كلا ني سنغارو كونو نكون ما فانا ناجي ذو النورين إن شاء الله شكرا جزيلا لك وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته yo mbaɗigol mi fele murtana jang tariya ñama pour ka nokta dol beje kawol koyndi min be dennen kuwala ngamin diyamunun kunun min joko musicianol mi yalon ko e tata kam moli so kodola pour e jami'ol lola wala arabi schoolol okay mi yalon ko ngaminol jala musicianol anin nga oboy leje mi yalon ko atata kodo di pour kam makoro ke arabi schoolol lo pour ni wo arabi schoolol lota moli nyanta ka dino karawolto pour ka o music wol kele ka fo moli o music o haramiyata o be karanna o arabi schoolol to ka fo moli be kodin la o music wala nyaadi le ka fo moli o music wa ka society le tinya ka society le damage aka kabilo le tinya ka daji ko le tinya so atata ko do di wa arabi school o mina ni wolota wole be o music wol kelela music o ka daji konta daji ka tinya min sammanan ane ka society teo min sammanan ane ka tinyaro min ke musol la karola bil ikhtisar musol dam ma fon la karola okay so hakilima na ye mira nyin dulala ate o fahamno la wol tebben nola so nyinka music wala ka kodo sodo aka kodo le bonne pour yeta ni pour jamengol yello wala karamo yello uyena moli kawandi woto pour ye ikata music wala moy music wo haram yatale ala mira bam fo fuloli bitano ititano hada tanaqud okay wo mun tanaqud wala ti bahat o boy woka music wala la aka kodo nyin soto wala ala tulolon so ala ftaka kodo bonne pour ye jamengol nin karamungol lo ni wollo pareta wo jamengol nin karamungol wolle fanambina murla koteke ya foko ani ustasol min beje musico man bete a haramiyatale aka society tinya aka daji ko tinya aka masibo boy musolla ma fonla aka barako sika manto kan ha ali mira jela bakede fo in momi alon womi alon ko ateka baluni wala comme o boyla balu mo music wallet ani ngaje st fanan ay jam ay trakito ta ay mano fanda kono pour mol se mako ila charity to say mo kennol nyanta ka kodo di music la lela wala nyanta jamel lol mako ila wala nyanta ka al yatimol mako al kwantan ka dulal to mbadiol dukare يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون اليالو نيني آيو فسر لالي فسر نيادي لبان حق تقاته امتثال أوامره واجتناب نواهيه اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون نكو فمثل مو بيتي فان كروس لني آيو كونو يفان جيبيجي باكي بان songa min fote esti oboy wol denki lala le muit denkilo a haramu tale harakat hani tol fon yalon ko denkilo haramu tal katu ko min kake denkil ladulato mol bari musol la al halul katra denkil ladulato nyami katra makan denkil ladulato nyami natare tol fon ye kilia soto ila dinoto foybe sonne bari musol ye offensive al du suo kono ikawoddo nyalke la wululal nyatli wala suo kono jeba itol min fon ga denkilo lan kenyi nin kawol o boy fonta sonnala esti fanante sonnala kadu daji konten so itolbe wole mu itol laddo ko ali batude so ni wo o boy ni esti wol ka wo ikam mbari musol ke nko gambia look alajibe nunto alfal min tambita birim badi bulem fonto la nyomi fokiyam fo jara ibuka son setol ye pile sate kono nunto alfal buka songala no nim seto pileta sate kono alfal ka finti ha ma sibo kake ka fo seriti e findi je sa te jelle tato santol to seto buka kuma jenu okay so biring setol kuma sta ka pile nani santol to satel to ha nte fon sedi ata ma fon nte bota damin wo watolem kono marol siata wo watol jankadi wulwol siata daji ko tinyali siata jeno siata ma sibo siata malo banta barako banta biring seti pile stata na santot
alal tulolo na bakede ni aliaje nunto alfal buka sonu musico la fereng surtout mimbe denni seto fon kadu nyunul kamin ke okata mi seto la bawo seto sate fula sate sabada male mo kataje mo dantan alal tulolo na bari o boy nabe pilela wala esti be pilela Gambia bele ka benje sunkudi no nin kamano stadium ol nin dulal ka fale alal tulolo na okay so lafta min fola janni ajanna nunto alfal ibuka sonye seti pilela birin tumomi na moli yake force ti foy nata satel kone ka setol pileje wa setol la pile sababu kama bari musu jelle konomata musu jelle la futu banda kamba ni jelle konomaro ke kamba ni jelle kata tay sabalati jelle kata bop mali wolti aton pop kan wolning aton ni fon alkaline wolti you know woni wasifa sifa jamal ha jelle kata woti lafta ka wod la nyinin ka bake yalo nga fale kununko aliye shaitan rajim shaitan fongo shaitan ma biriya nyininga e gayete fenjumale kanu kata mbite fongo kan kata mbi fengol belete shaitan akoy al mughannun denki lalal wa shu'ara wal ghawun wa ahlul ma'asi wal majun wa kullu khabithin maftun so ikaye ko bariye denki lalal lefo wa kolena taf'al al ma'asi wallam ala sokilal al ma'asi bil ikhtisar okay wal majun wa kullu khabithin maftun anin fewu fen halakita muna ne denkilo folo fo inata nyi non be fo denkilo kom akoy kadu denkilo le musilo timi alon ka kam mo sabakata nyimbe kan ngo mbetu abdu janne mol mi angoy kata clopold e kam moje suko na abuka dolomin abuka munko ma abuka nyamo saba adate musukoto na furata clopold ase tay saba ase dolomin ase munko ma ase jenoke musico le ka bulawo bela malum fal kan nakum moy bakel so lafda min vola jambil ikhtisar momo be Europe ja wala be Afrika yewlo e ni yaje setan yewfo sadaqa wa huwa kadhub ay tonyale fo ngalon ko fani afolalem ata setan bara ay tonyale fo kaje ko ning ay atondi fo ni muyat na music lalal kanu katambi wonyama biri anyi ning kawla e kay nata fo ala sokol anin kuol mi sunkanta anin kuol mi halakita muna na yewol fo setan akoy katu ngalon ko music wolen siloti ka mol sabakata anyinkan ha music wolen soniata ka hadama dingol sabakata anyinkan ko Gambia e fondinke jellem birin itu kumasta ka jamaican la music wol la moylem yeto la pop kan wolni alkaline wolni mogan wolni mofado wala fondinke jellem istata ke la kurtol be faram franka ko be ke ila wululal nen e sate jellem birin seti play kumasta jellem seto play starta ka kumasta disco musol mbare musol kumasta ka konoma lasilol starta ka kuntu ha jene dingol be wulula lasilol be kuntla jeno be kela barako be banna society ko no keta jelleti songo o boy esti fo alal tulolo nabake denki lala le muiti fo wolka wona fulo soto ko minna ka musol ninkele ngo denkilla ni mol tata denkilla dula nyuno ka mol kumandi dami ate bayla fo ke fo moye atondi fo ninke wandi bare muso kesje ha fo wandi barinke wandi bare muso kesje fo wandi barinke wandi bare muso jeneje wallahi la fika jene doloy be minna jele taybe sabala jele muso ko be kala je sunyaro be kala je fengo sifa o sifa abele ka kenyim programme dulal so o boy kala kodo be kafunyo la wodlal to esti kala kodo be kafuwalla ha moli kaw kodo min di tolla pour itol be den kilo la wojje no ani wo tulunga ani wo barakanta ya ani musol la konoma ani musico le fomu nyimbe de bil ikhtisar abe society tinyara nyami moli ke to la kodo ikela kodo di o boy wolni esti wala alal tulolo nade okay so ni woli o masibo be ke pareta o boy ni esti kata iko kodo bondi ka fo ilafta ka jame ngole lo wala misil mol yeta sali wot ika manole sawula pour mol mimbe kuran tankadula yeta wodomo ha ñi manke jele ko woti de ali miranal adama de on kadiyamu pour inma yatadhakkar ulul albab alay hakilo di molale pour mol ye mirani hakilo ni aje e atondi fo nyama to ni dinningo ibuka junubo safe hakilo la kuolem momin baliku yata hakilo kamalta ni aje nay ku bara betema ala kadi la jawma ka safay hakilo lem so fo altol be wojjela ko in momi alon ko oboye musol nin kayatol kel kafunyola tiketol kasa 1000 5000 molbe nyokolla 500 kata jeno la wodlato
kadu music wala mu wasilati ka mol sabakata o kam music o kilim fa music o fa kungo wa haram yatale harakat music o nata ke siloti ka mo sabakata jeno kan dolomi o kan sunyaro kan tapale fengo sifa beka ngo mol mi anko be Europe jali nyininga ni tata klopoto muneka keje ika moja kata sirin soko na abuka klopot everything abe normal abuka dolomi abuka fenka abe salla abe kulli Europe ja ning atata klop lu min nana ta fonka fala bole bi nga tay sabale nga mun ko mare nga dolomi nga musu kar jele lafta jene nga musu kar yen tata jene woton salon ko setan na kuma ma mistake wala na ko al mughannun kilim folo kadu ako denki lalal wolle mala jalolti aye kanu purumu kadu tolle ka moli sabaye kata ku jawo kan nyi ko ku sunkanta a setan ko miat na denki lalal kanu kadu wolle ka moli sabaye kata wo kol kan ha denki lala ning aselta kamune fo jame kanoli ka denkilo lale kata moli ba nen kanje moli ka futu nyame musol nin keli kata ba moli kata donka wala banen drol be kumala ngaybol be nenna wala kaka misiko di mol kate donkala ha so la famille nyin ngala so o boyni esti anin denki lala o denki lala me bi te fanam bine fam mulunta nyoyandi lela in case nyato fo o boyni esti wal ka kodo min bon mol kenyin kodo min dila pour yebe to itole denki la wole jeno le ke taye sabaku beke alta washan Gambia jibe balumin o boy etondi fon estie denkilo la stadium ota bota je ha ikam tam baliti faydula mbalit faydula bira nyamo fewo sifa bebe fayri wodla min keta wodla to ala soko ala damale wolo alganna kumo mo le ban ndol be nya wona taloje so lafta min vola jang fo st wala o boy st wala o boy wali kodo min kafunyola tiketo moli asa 1000 5000 pour ka ben sungudol ye nyokol pour yana denkiri ngo setoto hani Gambia setoto ni mol tata je kata munen na sungudo kuman nyane ngakes na sungudo kuman nyane na sungudo kuman na sungudo taybe sabala sungudol be kesla jenol kake wolungol musol ka konoma wolungol lela ha ngo santo don de bota santo momo Gambia bota santo to en birinyi seti pilel kumasta ni santo to le musoli kumasta ka konoma satel kono wolto malo banta kumasta ka sika satel kono alkanna kumo moy stata ka alfalla kumo soso nkan nun to ko le faliyeten ha Allah skebal kasi jamen ko ne ka dankaro ka seto la kuola aka masibo misa wo wato le sungutin ni wali katay ka femol sey ke pare ko musol mi alon ko ka odden kilo le ke pare nyami kel fanan katay ka bayo sang e ke pare ko kel mi alon ko ka odden kilo le ke pare nyami lafdal nyinin kala bil aql wal mantiq momo e fan nyinin kay ye fan jabe man jar ye kam fa fo o boy ani st ka kodo min kafunyo le 1000 5000 pour musol nin keliye be to le den kilo la wolye do loye min je jeno e ke mol bar musol ko ma fengo be wolni o kodo kafunyo kan yo kodo samba yadi mole ka lafte kuran tangadula nin jamengo le loala kuran tangadula nin jamengo arabi school o kalo mune kam pour kana ka fo mole misiko man betea jeno man betea tulungo man betia daji kanta yaman betia daji ko nabota manto kono to manto koteke innamal umamul akhlaqu ma baqiyat wa inhum dhahabat akhlaqum dhahabu so wolle bina murla koteke ka o boyni o esti kilingo ka fo woli ko albe minnata be haram yatale ayata walla ko dole wo arabi school oni wo jamengo lo bang wallahi mota jabino altol fon kon o boyni esti wolle be school lo la arabi school ye jamengo lo ye quran tan kadulal makoy wo ko law alquran to ite ka karanje ala ka fo minan nasi may yashtari lawal hadith li yudilla an sabila bighairi ilmin wa yattakhidha uzar ibn abbas ya fasar bi ijma' ulama al-sunnah wal jamaa may yashtari lawal hadith wala ghina wala mizikoti haramiyata harakat so o boy le bida jamengo lo lete wala arabu school lo ye ite na murika fo ko ibenyi minnaten haramiyata ha itale bina murayafo obo yeko biriyanyin kodo dinnaten nga jamengo lola nga karamungo lola kurantankala le kodo do mu esti wa sai wo beti atal bar sai nabota nyinna in ikana min ko be haram yatal ite mu muslima sifale de samak laban tamri indi ite muslim ite mu muslimalti made him from Shanghai China you know al nga tonya fo nga kiliya soto dinola nga moli fasa tonya kan nga moli kanu tonya kan o boy ni esti ni tubita bi ya nyimbe bula isa keno mo kendo ti katambinda yusuf ala falma wolomba
ha ibe min bela ni tubita ya bula ye alabato muta ye sunno ni kitabo muta fo almalo e se fisiano nte yusufati ba ha ndu wole mu koti min be nafala ntol nge kanu wasifale la bari mun o boyni esti ka musol ni dinol fandi nyokan wo kodo e si itema misil ma alo watla fo sungaro kono kana fo misil mole ali nyin kodo lante nga musol nin kele ka fu nyokan ngad den kilo folo fo wuliyalem ha den kilala hana kumo fo to nyala fo buka bar bari min ka foje wuliyato wala siata kanu ni aliaje nga fale ni dia ko le be den kilo bar no misil moya du woni ni dia manna ni dia kuma fo teje ni dia setan bire akallo ala nyatli ngola akavo ala la ughwiyannahum ajma'in la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin kalo ala nyatlo kabalan ka fay ko ila jongol mbebe filin la tout ha abe filin la muneka ila nidia abe wanazaat tun wa amma man tagha wa asara al hayat ad dunya fa innal jahima hiya al ma'wa wa amma man khafa maqama rabbi wa nahaa an-nafsa 'anil hawa tumomin nahaa nafsahu 'anil hawa ala nidia fa innal jannata hiya al ma'wa ha wa amma man tagha wa asara al hayat ad dunya fa innal jannata hiya al ma'wa fa innal jahima hiya al ma'wa barala akso mumunati wa amma man khafa maqama rabbih wa nahaa an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al ma'wa wo be koyrinne so ni sedan fo wo fa alay la ughwiyannahum ajma'in afan kana mulakafa illa ibadaka minhumul mukhlasin fo ila jongol to dromina ko yengani khalsandi la barol be alay munefa inna ibadi shaytan inna intela jongol laysa laka alayhim bisultan imam fen soto wolkan imam kan soto wolkan illa fodron man tabaka min alghawin ngo nemi lafta esti ni fenkela ila nidia ko ka denkirol ni fenko le umurak o mu ila kunyal abe bulu je alama ale ni be kanda bari esti ni oboy ka denki katiketo janyandi gambia be kono moli katiketo san ngo fo musol mi anko kata dongole tol nyatli ngola la fal nyinin kala musol mi alon ko shalak muhtar yakhal basale ramadan mubarak okay wa khair سلم على اهل كامل في موريتانيا اوكي بس عذرني في الصفحه دي بس نحكي الا اللغه المحليه الغامبيه اوكي شكرا لك على المتابعه معنا سو لفا من فولا جان ala la ko boyni nyana mutani sulalem kan jibe barama mo en kamem nka baraka la jibe ala tramfe banka jamna maniga kan so lafa kamim fo jam fo musol mi alon ko ikaben wala fonninkel kel ikaben o boyni esti la musique la blato ikam manyal min keje fo o boy fo be sonna wala esti abari muso ay wo manya ka nyala ila suwo kono abama na fama trajeba attention تسمع منه شوي اوكي خلاص بس مش اللغه السنغاليه اولوفيه هذه اللغه منينكيه غامبيا اوكي خلاص خليك معنا اوكي سو ياجل لفتا مين فولا جام مبادي مسل مول مبادي غامبيا نول ngam fo kunum bole 50 o boyni esti ni trakito le fandi mano la yasamba alquran tankadula anini la mano bay ni ye kodole dialla ikena talal fe obo ye kodo ditla bil aql wal mantiq hadith al aql bima yuqal laftawal mparam bakat la nga mol kacandini hakilo leyse somminna nin obo mu musique lalalt ala yafu alquran kono ko musique o haram yatale lonnal be kammentale min lo ay ahlus sunna wal jamaa ma fa ko momi ala ngo misil mole mati ateman kayfiya dukhulul khuluj min al khala wal khuruj min hana be sallanya min funga salwulindo funga mano janaba kuwa mano you know wala malo nabe duna jonkon fon la kamimfo okay wena ala nidi afoje ka data le mambala wala wa ka fe ofen dandino le la jahiliya kan wo yalo mu kuranol ngawo misalo fali enko ne mole dunta nyola masala la mi yalo ko lonna ke balle ka diamor kiti ngafo ngal kan ayo samanani adiso atiman ke dina karanati feren amman fen karandinor molbe sabat molbe sirin jayen soso kene ba okay so lundo ndara mbe salindi kan jamen kono fitro on saltam paretam be sirin so ata fonninke dobi ya nyinin ka janaba ku kenya so biringa faya konye ko nim fitro salte safo kadu mo jama bije malon okay
اوكي خلاص اوكي خلاص خليك معنا مختار. والله على عيني وراسي تسلم على عيني وراسي. اوكي so being we wo fonyenga okay mbafulal biringa fitro salim pareta lota ngaw janaba kunya be explaini mfindira jamen kono dro afolole en ko finda ko nye ko je munaka ke wala nyama a se ko nte malo nenga je foyte man atele siatantet asiebe sanji tan saba nani lulu wasival. Okay nga foyte mo la ko nye ko nonte mano bile fo mba moyo la kaka keten nga bal fo hakilo baka nene nga nyim fo ko ala la fo alqur'ano ko nga alqur'ano sambe na dalilo ni hadiso ya faniyan fo yow la ko nya bal se ko yalo nente man kara so mi an nga fo nga samba na bi comme imam fati se kumo fo no nde yusuf ye kumo fo se omar ye kumo fo awamo misil mo ni tata la pejo fo to ikata to mu pop kan sonko wala pop kan drame wala modric drame o sifal ye kumo fo dron akata janaba ko ata fo mo afo to nyante wodi wo sifal wol mu kuran wol leti den ko wol je samudan ko leti min yalon ko tol fo laftale ye fili masil hal tay fili ite alaliani bawo alto la sateto ite hanyra keke wadanale fon di mafo almamod ani almame tala ite kala wadanale fon so ngami mfo jante fo obo in wok obo kala ficho mu den kilol obo ye wolef ala ya fo alquran ko ko den kilo haram yatale setan ya fo ko den kilala wolle kanu mol beti ngo mbadi misil mol ni defon ko mo misil mol ni setan ko ate mol min kanu katami mol beti fo in hakilo la karo hani yusuf man dalila fo itani wobe ku kilin ne ba jabiro monet hani jabiro mol fo in o boy ko atela ku mi aka be kala ficho ani ala akamim atondi fo ala ficho anala mustaqbal e ko fo nyaadi la angale ko ala mustaqbal fengo wolem ficho ti ngamir you know ani atla ficho ako music wolem aka ko beke wala kam so wole be kodo diletela yeta jamengo lo wala waleta karamo lo wala alal tulo na bakede wokola te obo yana ta siri nyato ani esti ika foko ni momi alon ko ikam music la ke fate man son ka tuba kan wojunu bo katu safele yele ni meke ku ala be dun la jahannama dimba kono katu wole muila joti ndun ni fata wojunu bo katu safere yele ata obo le wo jamengo lo ite wallahi wo qur'an tan ka dula lo ite ani esti itabe mimbaro ka be siri ko rebo fulal ba mbadi o dobe ja nyinin karo ka ko isindur woka siringol denkil Senegal yala afan jabile aka siringol denkil Senegal wala na siringol buka fauna misiko man betea kata ke tolle denkil min ka dia siringol ya ka ole foye so ita fono la ko beteata fo aliyolo ne ba abole nyama ni obo ye kodo ditela pour arabi school lo wala jamengo wala esti akela qur'an tan ka dula sponsor kodo nyim fongo fos wa haram yatale kilin ibanya na ka fongo muta bari ni de daro kodo fongo muta foni obo be siri nyatlo ite be anya ka foye ko ila music la haram yatale ba atra ala le wofo kila le wofo sallallahu alaihi wasallam atra setan ko ate music la le kanu katami mol be kat wala kam moli sabakata ko ku kamam betea ngo inna allaha tayyibun la yaqbal illa tayyiba ala subhanahu wa ta'ala akoto tatale ajankuta seniata ako abuka femmuta fomin seniata kenno mi alon ko fi hadith al-qudsi be ala dani kan alta sahibu khayni sahih muslim jibe kila kamune fo ako malbasu ay mindu haramun abe mindu moka haramu abe min kan haramu fa anna yustajabu law ibala duwa jabi no la nyadila hatta hadithul qudsi kono jibe kila ko abe min dum haramolem abe min domo kan abulo kono haramolem ay min domo haramolem abe min kan minna haramolem ako fa anna yustajabu law ibala duwa jabi no la nyadile kadu ala ko atebuka fengo muta fomi alon ka seniata ate seniat la kotota ndo abuka femuta fomi seniata adu music wa haramiyata le harakat be ismail ulama music wala haramia bali aminul manso wala fon nafikol for example lafta fula le nyin sufiel alkata jakal iko sufiel ko music o beti atale be duaka obo yalon ka kuma kilin ne falen ko sufiya mu kurangolti ala malen be tanka sufiya la sufiya mu filolti sufiya masi bolti sufiya follow abuka kumo fono ay ke tonyati nko ale sufiel yakdhibuna kama yatanafasun sufiya mantra dina kuto sufiya ba kono le kuto ala jibo kuto aninka kango la baba wol kan nin aliyaje ko ka kango la baba wol kan alma ala yam foke woli akata bake
ikatu kan la wol kan puri be baluno la wala nyami ita keno la sufiel ni dia dun kelle moy sufiel ikafaniale fo sufiel ita dina kuto sufiel bida dun kelle moyti shirika molle moyti minalo ko ikatu shirika ko le kala dron sufiel le bijang alal tulolo na birni o boy ko findita sufiel findita iko halal yatal al salon ko sufiel mantra dina kuto fe ya fo gambia hanimiya ila ko idha urifa sabab batla al ajab fo sufiel la ko bal jakal la le ban ila ko kadal jakal kawite dina kuto ngaje janne bal'ut fofana ikafay qawsu fofana ako jali ba ku yata be dunna jahannamale hanata je fata alaba mutala choki bunda ta soronga fe alaba tele kira bunda da sorona jahannama tentol bulum buka mo dundi je misil mo lan ka duwele momo be ku jawo kan fo alama ala sa kanda ntol be okay ay mbe bulanda la jonkendol kon ay nundi arjano kon lon na mi yalon koy bebe gambia na sunna lon na mo nene man jali ba dundi jahannamo kon alal tulolo na kawsu fofana ako hani jahannama fata ibe jaliba dun lajel jaliba alama ay tubi abe minna bula ay ke misil makendot moli anasi hawal bari kawsu fofana ako jaliba be dunna jahannama le ibada sorona fele rak hanata telbe kala mo labon kadu woka musico le la ka musoni kelle kafunyo kan so sufi kilimo mi anko nin kawsu fofana le kata bi ka wuli ke boy to lebe kafu kili ke min wo mo kilimo le fanan ko sai musico betata le o boy sa musico lanu astaghfirullah alazim astaghfir ngo hada madingo ni man kitabo ni sunno muta ila nidia ibetula wole fula moliya anim fania kilimbe je fo se fania fo moliya nidia am takatu munem ibajala ko ndebe nyum kumo fula se ibrahima pour munem pour ase la finala la folem wala nga nyim fo imaje dole be senegali ka fay fo usas bo mo talle mo be ya like musol an yafta nyo gar wala ka kela stedo aliala ne munat day lafta hanana takawando la nasida ka moli nyakono jibel ning aje ko nganyim fo nyewole be diala wofo so nyi sufiel la baluwo be wole nyama hani dino e ka fo wole nyam musol ka kawsu kolle e mini alon ko e kemawol be afrika je ika kodol diala ndol kemawol ti jambe kranya ka fo alta jeno la ma haram ya kawsu fo vana barako jali ba ku yata be dunna jahannama so lafta min fo la say memin kawsu fo fana la jawa kalbak yatbak comme nyi wulol mi an ko ka fo e konkondi ye wurino ala nyin jawa kalbaket ba ko min ba noma sayin fo in altul malon ko al karamo ako jali baka denki lale ka andu woka musol ni dinno wala kafu nyokan ala be wodun la jahannama le hanata jahannama fata ala ba nyor la jele al yamune foto altul le fana nata muru al ko denki la betata le bi fo al ka duwa o boye sufiel masibo ketal yalon ku kilimbe jam bol fo la sufiel ibuka karam sufiel buka karande mi adna sufiel buka karan kadu sufiel warole ke nyamandi nim mo warta baka aka hasidi ani alama makoy nim mo warta bake aka hasidi aka faniafo so nim wakata mola aqida kuna ate tonya fo nola kawsu fo fana la mol mi yalon koy ka fo obo nko ite fo koy be sufiel bari yalon sufiel fana fo se jalol fasa batu ngadula kilim fale kadu nyin jalol ni obo wol ni sd wol ni isindur wol mi kefo ika kodo samba sufiel le bawo itoli a sufiel le muila alati sufiel le kadua pour musique o itanyar al ngal fatiyeta pour obo la musique o itanyato ani sd sufiel le ko duak so ni de findina na ko haramiyata la ani wo kodo haramiyata fo sufiel se findina ya foka halali ata karni wonde o boy tiraje ka kodo dito la ka fo e duwe sufiel fango ite bukalo sama klabantama indi bawo kawandi ko bunko no kawando e karta wala ngawlon ka musol kuje ke mabo mol fe kamon la ajol je wasifal so la famin fola aliyalo ne kawsu fofana ala jaliba dundo ko la jahannam foka je da soron fo ali je fata ala ba nyokila je alama alen tol ni jaliba be tanga jahannama wo ko la aliyalo ne minnata ke ban anata jaliba bonni jahannama konole ay jaliba ke woliyeti ate fo kata qur'an karon la jaliba ya jaliba la qur'an karon a tele kake na pare da ka fa al nga duwa jaliba ya fo ala misiko nyin kora ala se kora nyin beteni kora eta so anata ke jaliba la best friend not aliya jelde anata ke jaliba la best friend not fo nyanta kala misil mo daji ko tele bang
ha bi so manda anta asfar wo atondi fango wo wularo takun ahmar akal akhdar ikake nyimbeti wom abdullah ibn salul daji kolet ha saya bedama te kaus fofana jari bana ta kala friend balete atele ka wala quran karamol ka atele ka duwawo fo kora bato nyin ko sose sonia so anata fala dinni wole sayin alse kawando keno le kaje ko misiko datale o boy wol be nyimina beti atale ha malon fon kam fali alkamwele ba so ni ayatra te ko fo molle ate ka fo minul ye wo fo mim bala fa wata wol buka alhamdulillah fango karanno ay correct pour salo fango e betia he mbadin kamenol masibo ketal de mo ka fintina ka ket la dino le fango foye abuka fatiha fango karanno ay betia te be sallanyami hey subhana rabbil azim wa bihamdi masibo ketal de mo ka finna ka kala dino amman arabu karanke killing amman dina karango ke amman dum madrasato ustaz billah kuma ta wuluta do akita lon nati wonyam comme souviel ka kenyami bawe tol ka ke mufti di suwale kon itaka amman jarite karan ni ta bota mobile mi anko mobile ndo itama nyana karan itaka ke woliyeti wole nyama woliye e ka minol ki kata makay ka mol sani jumole kana itaka ke woliyeti wol nyama istal so souviel fo wol safo nyin ko beti atale biri ya chakol la ko fo jang hashakum be sungaro kono hashakum kawsu fo bana findi da jenne akoy nyanda kodo di la chakol la su alkata jakal fe wo fen amam beti ala ya haram yandi souviel sa alalian muna ne katu bidan kala muna tinna kuwol mi alko kila sallallahu alaihi wasallam ameke muna ne tol ko sammane kake ni en nyini ngawle ya ne ka wuliya min foy ika fo ngata baba wollel e ko wolof ngata baba wol kake ten ha enim baba wol bet kidilal de alfa folori ni be kidilal alkiyama de ma foko wol mam mistake ye mistake o minke alma alay yamfe wol dol be je bi ni be kering wallahi ko dol tambidano akeda ite sonna kake usas bun janna kafara imawullah alma alay yamfo karamata wasa fen jelle ma famo murtaya be koyndi bara an wa souviel be balandin dron ha fondol fawol kam murun ka usas bunna kasedol plenga fe ako jantem bara fela nata koyndi janteng ako wonno won mistake ol bari nyinno wolem tonya hanway buka song ikafa min folo fo boleta ndafo ngoke mo jamala ni be siri nga usas bunna ko maflol player aka balan aka fa a nyinno fo le mebi biri at wahabi ko lafta bulala lay wofo bara nyinno folo fo wolem tonyat masibo ketal de mbadin gamya nol billahi wallahi tallahi nin aliye lamoy soufiye le balla dino du nar buru nyokono soufiye ba kono le fe dende ko la waro ni dia kuma fo wara kensen soufiye bol data dina ko fe ni wonte kawsu fo fanata jaliba kuyate akoka musol le kafunyola o ka musique le ka musique o aramiata soufiye be son tawle be dairing aya muta dundi jahannamo kono bira meta jaliba finna jahannamo kono kada quran karam la waya ka betata musique o betata ka duwawe kora bato e betia soufiye ko han sondale alkanna kuma moy chakol na da chakol la ko chakol se fenkeno len ko soufiel ko beti atal ndum mota sonne bari muso ke chakoti bawo kawsu fofan la foy ka beti atal ate kawsu fofan la diningol mi alon ko la yarifuna ko e mam boy la bibuke ngo momi yalon ko alhamdulillah fonga buka karanno ku ke fon praisal janaba ku fonga mano wakana site mbadi ngoy gambiano wakaka dino le fali abuga alquran aya fono dalilo abuga hadis fono abuga la sanad fo abuga fen sambana min sabata kitabo ni sunnolto philosophe diam kensen otendro arresto aflaton vitalimus fay ay ke philosophe yunani nte malon fon nam gambia modol beje ba ila tondi ila ajdadol bota gris le ba asina wor romania wol bo khares wol yino kat wol mu philosophe wol leti ha yarifuna kula shay ikaw diamu ko belela ha barin tolten de la fonga nyin koy ni kadu ninga dey drong ali ibn abi talib kam fa radiyallahu anhu idha sakata alul haqq anil haqq yadhunnu ahlul batil annahum ala haqq nin tonya moliye dey ka tonya fo mi yalon koy be bataro kay kamiri be tonya le kan ha o boy min fo be musique la ni esti tol fo yalon ko mo bukata musique la prala limania e la fa ngo e muna nani sango keta sate to ni seto kuma ne ka fal seto bay sango le keta bi muna ne ko fo
wo fo damma katandi kama bete an kanyim fo molle minan ko awa molle muyti man karamfa munana ni salo kumandi ka fo almisiko fa munane ka fo e pabi nat la almisiko fa boy pabi dunda na almisiko fa munane ko fo alnene jumaja kata discord la to pop kan wonni mogan wonni alkalan woli apra limani ala fa alnene woje mintore masibo kedal de so gamiano kallo bi benyi sunkar ba min kono tembi misiri mo ikalo ibe kendare ikafo alialo ne ko do fo bi mi en jakal ba ngam mo do je misil mo ako atemalo misigo haramiyata fama aramia bawo nga dino le muta kula bango tintol misil mo nyanta bizila minna kola ata wala ku folo timi alon ka wajibi ata mukallafo kan ni wulute nyanta kamillo ila dino kenya folo ha ibe janaba ko kene nyaadi le be sunna nyaadi le be salla nyaadi le ibe ala bato keno la nyaadi ka ala ka yedida wala ka وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون ها ngo sufiel mu ulama full option ni ulama full option ni en ka kuo kula ali alo ne sufiel ni ka kidi tay mole kame kenya kono le jibe ni nga nyim fonye na ku yata do atete moto dilan ate aftano sannani aten kidiman la ta fula mu woliyelti ndemu duwa jabi morol ti ndaka fenkel duwa jabi morol ni wol soto da Gambia tanu na banko be kelale ko jana Brunei wala Malong mbe kelale ko Dubai kadu duwa jabi moro tanu na bulo la Gambia bebe kelale ko Korlampur mbe kelale ko lo a nyom fanyama soto duwa jabi moro fon la sateto mol be jela bungol be boyla sama e bungol temol kati mol be batarinje ibuka domoro fon soto aka ala duwa mal ka jabi ha so lafta min fola ngamuru nyi misi ko do tariya nyam abe hadith Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhu Nu'man ibn Bashir la hadith ako innal halala bayyinun ako ayyuta kila sallallahu alaihi wasallam ako innal halala bayyinun wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat ako innal halala bayyinun ako halalo be koyrin wa innal harama bayyinun ako haramu fanan be koyrin ako bainahuma umurun mushtabihat kol be je min alon ko ya be wol tema ku nyamiri wol ko mi an ko be nyamiri nyokon ako faman waqa fi shubuhat bar nim momo fana ye fallondi wa ku nyamiri wol kono faqad waqata fil haram afele dunta haramo kono ha ومن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه نمن جام فتا و ku nyamiri wala aya fan ko kanandi aya la dambe kanandi ha anata misalo tamina ako karrai ako ajoko nisi kandala yara hawla alhima yushika yaqafi ako ajoko ben kandala wulo kono anyabe wandi gadino la man sansan so ako ajoko ben kandala mi alon ka be ben kanto la wulo kono okay so anyabe wandi kankan la baraman sansan so akavo ni so li be dunna je jumale wo foy isa dunno jele so wote mari je fan tankandi wo subuhato la ako ala wa inna fil jasadi mudugha ako abe sonno mo kono mudugha wala subu kontro idha salahat na betiata salahat jasadu kullu sonno mo bese betia wa idha fasadat natinyata fasadat jasadu kullu ako sonno mo bese tinya ala ko ko min fon jeten wa hiya al qalb ako wala musonno mot lonnal kamenda min ulama salaf kaje ko musique aka sonno mole folo fa mobu ka kilia ibare muso sinani kambano e duy fi nyala bunko ne ta jenola i famase sunguro samane bari jene dingol ni fenkol se sia komi ikake da yusi kabalu ko sewo ibuka kilia aka kilia le fa moso ne falbuka moja na bare muso kata seto ta ka kumandi kambano le falbuko ha ning abe suwo kono ibe sirinje mona da kaba bar muso kumanda ana fama kalamuta sa problem walla te fon ya ka kumandi munala bar ni beta te benta music la dulato esti wol ni o boy wol mimu la fichoti ka balu min ne ka kodo soto daming ikoy kata jamengol ning karamungol le lo kodol ni ne ka wol soto daming nim mona bar muski muso benta je aka di kamano la ka fo alta jene aka kumandi kambano e afamo bar muso wala na setan ko atlen siloti ka mo samba jeno ngo yalon setan le ko abe hadama dingol filinda ni woy nyim fo dalilo ta bantale
ابن عباس ومن الناس من يشتري لو الحديث بإجماع باتفاق أهل السنة والجماعة علماء السلف إبه كم من دكو ميسكو أرامياتا لفتك دمين فانو فجان على سنيات لا كوتو تاتا أفنجر أبوك فموتا فمن كوتو تاتا على ليا على فانو لي وفو إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا karamu mi yalon ko obo yo loyte wala esti kata moju male karandi woto dinon malon fona ka ke jaram malon se Ibrahim malon faga ke jarale molo ha obo ye jame mi loyte ani esti be juma kutubo le be siri nyaati ngola iba fole yele ko music la mam bete a bang algal ka musol nin kel kafunyo kay ike don mol ka dolol min tayil be sabala jeno be kala kufuri wo kufuri yalon dunia kona beka ke dami nga beka ngo kunun koto ke do en kola min fo nya konye onko akonye ndeka oboy esti wolle lamoy akonye min fo be fo nanga fo banka inga konye konde kata soma jamulela birin jaman fo Holland fo Austria Vienna akonye ku jawo beka ke music ladulto imoro akonye dolo mi o kake jelto jeno akonye setane min fo e kam min fo adiso do malo bar setane min fo stru karunte ka woleke karunde ka soma jamba indoleke akonye setane min fo Israel akonye is nonsense pour oboy wal ka kodo di ustazo la mtol fana be jikri minulla wala wolle mun na jikinna mol tanata mbuka kukeno dino kono wal kata wo kodo tay ko ga jami won nin karam mo le lo wala wo ko le tolina lo ya fo musique la man betia itef wo fo mo le kanyim fo mi alon ko comme ala halo fo be nyamin to fola aya be ko ni na katam oboy esti fam sollet ndate kada soma jamu wolle to ha akonyele ko minka keje iten ni imantaji akonye bare minka kewoto wasifal wolle kake oboy wolla nyi fenkol ni esti wol akonye yalo ne mine ka kewoto akonye the same thing wala kak anin secondly sungul no mi akoy kada pulol to gambe be fenkol kay kanyi esti wol ni oboy wolla fenkol le pileje bala kensen ju kensen dongol koy bawol ye wulu nyami katrala je wolla nyanda soma woli el wulula soma ustazol ni almamol ni alkalol ni presidentol ha muntuma le fongo misil mol bita fo labo ye lamfu ila dino le lamfu fo o boy ni esti wala kake jamel lola ni school lola ning ay atondi fa tahfiz ma koy lali masibo kedal de muntuma le misil mol beta ye korila dino le lamfu fo labo music lalal wal ngo kila fa hadith al-qudusi kenni ngonya kala duwa te jabino la fa anna yustajabu law ay min do mo haramolem abe min kan haramolem min babulo kono haramol ay min dum haramolem fa anna yustajabu law ala duwa be jabila nya billahi wallahi talanko iko adama dinwa singote wutula alkiyama lolo fo ya nyinin ka kunanna ila kodo aina tasabta wa fima anfaqta na fulo ay nyinin kara fulala soto alkiyama alal tulolonna kodo nyin ya soto mintole animbiri ya soto ya dundi mintole innama amwalukum wa auladukum fitna alay nyin fal kano kono alla na fulol bije anal dingol dol beje fitinol le muyti al sal hakiloto na fulol akon dingol dol adina na fulol wo mu fitinolet kodo la kuo kodo la masibo fodi molifon ngo munana isenyi ngano yanyen kodo bonni mintole ha nga bonni jana oketa bare hanide ikafoyele ko min malika hadha nyin kodo min bete bulada aina tasabta ya soto min killing biri ya soto fanan ya dundi min lan tazula qadama abdu yawm alqiyama hatta yusala arba adam madingo ta singo wutula dal kiyama lolo fo ya nyinin ka kunani la wo kunanol kono ka fay ko ala fondinke ya bamunela nyin kodo ya soto mintola ni ya dundi mintole birin tumomi na kila ko kenni wala duate jabila muyat na duwa nyinte jabila ako abe min domo ka haramo ay min du haramo abe min kan haramo fa anna yustajabu law ha kenni ngo bira domoro di abubakar la domo anyin ka soto nyami se usman be min fo kan kuno hadiso nyin na so mata bira fa abubakar ya bulo bula kan koro kono ka fono kaji ko haramu le ka fono ka bulo bula kan kono pra fono kaji ko aya soto nyiminate haramu lem
nin ala ko ate fon mum man sole mi alon ka koto tata a seniata andunga buka femmuta fo min seniata inna allaha tayyibun la yaqbal illa tayyiba ngo ni soufiyel bele kambenta nyola Gambia ni Senegal ni Mali ni Burkina Faso ni Sahel wala Côte d'Ivoire iko musique la le ko musique o betata la wonte na hajiti atuyura la skali ataka kunol min ka mulu wala kalo yiri bulu kirin billahi wallahi tallahi mba fulali ko haram yatale mbe dalilo fulali alqur'ano kono nassan ala alqur'ano ay min fo mba fula lonnali min fo je mba fula kila sallallahu alaihi wasallam fo je hadithu do mba fula bari masibo warta mo fa kanami alon ko aka kora jalilale ke na kana programme wala aka musique le pile ni wo pareta wo kana ay kawando ke ni wo pareta wala ka fo musique o data bari fa sa fo ya data min fo ka musique le pile na kana mbadi ngamiano yalo ndol fanansen dey no la ngadiamu na mol dama mbama bijele mbama beje mbare musol bije fula ne minol wulu danda sen dey no la nga wol dama kawani mbadi ngol banni aliaje kanaja mbeka nyin coin nda yusuf fo malafi moyen kanu malafi moyen fenna malafi moyen kanu okay lafta ala nin kila ay minfo kila sallallahu alaihi wasallam ay minfo ala ay minfo kila sallam mote limania lele limania ye timma fo aya taraye kila le kanu katambite fonte anila wulula fulol ndeme bulan kanol no problem nkomfa baringo kila sallallahu alaihi wasallam woni ala ye minfo wakanu ye bulo damanom nte mafo mfama malla ima to fangolo mbama fana wonyam mbar musol wonyam ngon kan ni aliaje kan fale nyim mu moli kan hakoleti pour ndol fana ngani do manno mi longafo ha mallondi sorode ngan karamo wolle sambana nje ka kawondo ke moliye ye mim fontol yem fana ngawle futani ngamillon kadum fana yaje ko molle bije minyalon ko wol fana malon mfana ngado manno millon se o foye almalen tol bezo ikhlaso law kadu ala kamin fo lawla na fami kulli firqatin minhum ta'ifa alquran ko liyatafaqahu fi ad-din wal yunziru qawmahum idha rajaw ilayhim la'allahum yahdharun nimtu momin ne murtela moli kama fo e bamani fama damma bari nimtu momin ne murtela society kan ila kabilo kan ila banko kan ako wal yunziru qawmahum isela moli maslandi sesilan la'allahum adobatu yahdharuna isake kanda moldi wada malaka nan gana janka fo moli banni wondente bama bijele mbare musol beje nse whatsapp boyel non nim bama nim bay musu fulo nke kawandi je asoni ata fa motem banenna motem fanenna mote fa adiata bake ha bari fontol fanan se nyimfo kadu ni wonta al kamalo no hojjala mun tol fanan kan so wotu tayta mari mbatu fabe diale fate diale fabe jekile fe fo alto la mol mu wolli lati katile kata makale setan ke samana biri frata maka ike fay sundu ngol to nata mi dajan samaka kele woliyele malon okay wo ma la sukoro problem o natra ko le mi alon ka be kitabo ni sunnoto nde yusuf fama ka wole fo nde fama ka wole fo abe kitabo ni sunnoto atam fama ka fo ateje mba fulal ko fama nyimi fo ja ateje wo man traje mbama kanyine fata kitabo ni sunnoto mba fulal ko mbama yenyimi fo wonte ala nyine fo so wo kanko example o tamina comme momo ite amilela mo wartale ko bariko tasabayo na mutaka sabale brinjam fo mines wala malo haftano nakate ka sika normale akata fania fo la dino la akata wuliana kin la dino la akata mol use la dino la akata mol filin la billahi wallahi talango mbina janga fa kamin befo faniale ma man sabati ate dino kono ninga fo ntende la okan mbe muranga dalilol fo ngafo ko nyinne wala mu dalilo ti kitabo ni sunnot kadunta hanyina ngala kumo fanyande atamman dalilo sammana nassa min alkitab wa sunna abu alquran ni kitabo abu alquran ta ni kila sunna sallallahu alaihi hadithon kadu kila sallallahu ko birin kafa kila sallallahu alaihi ako ngafem fulale to albulu fem fula ma in tamassaktum bihima nin al yawmuta falan tadillu min badi abadan birin kila yo fa ma foko matondi fo maninga kunda surwa kunda arabu kunda chinese kunda tubabu kunda jahanga kunda fula kunda malo songo kunda dame kunda fati kunda manta dinor ako ma intamasaktum bihima nin aliyo fen fulol mut falan tadillu min badi abadan alte filan koma buray ako munem kitab Allah wa sunna nabi sallallahu alaihi wasallam ala la nyin kitab wala alquran oti anata la sunna wala mala hadith oti kila sallallahu alaihi wasallam ako annungal tu minkan ka mahajjatin bayda abe koyrine fas layluha kana harwa
ako asuto a jokola tilibulo ngaltu minkan kila sallallahu alaihi wasallam wa sadiqul masduq atelem tonya folal bila tonya fola ko wallahi ngaltu minkan laylu kana harwa asuto jokola ka tilibulo la yazighu anha illa halik mote jenkela way fokunna ku yakuo lonnal binana ibn abbas ka alqur'ano fasari ka fe o minan nas may yashtari lawal hadith lu dilla an sabilillah mo kana na itifal gambe mal aslo na faslo fonglo willa walla momi hani suloli mimbe wulo ko nata kenole almamol fond wakana wakasi ka voide ko datale momi anko ni anyi ka janaba ko fon la mano alqur'ano fon abuka karan kuno price sali aka voide ko misiko datale misiko kodo isa dino mole jamengol ni fenkol ke bari hani hakilo fon damma hakilo nko nyin kodo kemi yankol ako atikata nyi soma jamba ndole la fo olan ako nyemi fa betonya ako nya be kelanto le disappointment baleti ni ngaje sekol fango ini nyim o boy wol ni esti wol ke natal foy ka kodol mute buli ka fe kata mo la jamengolo what is wo mo muslima sival ngani min fale rasta mano la tulol beso keno ba kan ha alama ala ya kemo ala tonni fon ala ya kanda bake fondin kenyi ay kiliya soto bake na diam tan te fon niyoku yata bake akonye ko no akonye se ko manya nakake man so miyati na yalon biri woy wo fonye amandino kara ko na ka te fon ma misilma dino kara bara ko hakilo to ate fon la hakilo yarata ajele ko nyinte kenola ngaay ko say hakilo ko tuje mba fole dalilol kodonye haramole ha musique wa haramiyata le kodonye a haramiyata le pour jamewol nin kara mol ye loal pour ite daha alga nakumo moy bakile mbadingol ngo momo yela dino kanu yikiliate la dino comme mol fo wol se traje mini alon ko ibe nenna ibe lafiri wokola ya foka beti ara fo wol se wo fo surtout fa soufiel la masi ngo momin konye ko mi ya ko afonye ko Senegal isindur ka siri wol denkil biringa ko muna siri woli ka fa ko misiko beta da fama beta ko to nyale bu ko fode nga ko se Umar Salami be Senegal isindur woli ka denkil le ba ko nyako e buga denkil muna ne buga denkil nga ka fo ko misiko man beta ako lu bon ko mi alo ka bele bon tam man suru akon moy ako malon ku fon kunya di bon ami alo ka be fengira ako abe ka ke musique la dulal se Umar Salai wo fo e Senegal anga fo man se Umar Salai je bira ka wo fo ban a kodo a haramo je no le ka ke je tapale a sunyaro abe haram yatale musique la lal mu Senegal setan kanun telle setan fon ko wolle molta minul kanu nga birin se Umar Salai wo fo isundur wol ya denkil le ba ko nyema denkil nga ita denkilla ajokole la wo usasi modi tal sifa biri ya nyini ka fo hesalo man beti ya mimbe sira bala esallale ako ha nangam yalon dol beje e kurefet la malon wolem suru akon min nyinya ako dol beje defa fenge defa e ka fa koyte ko fo nyaadi le sol fo bu sewlemba man suru akon moy ako dol beje a journalist o nyin jabina ka yalon dol beje ka koy bakele so niela koyo je ka minda esalol ta manke wol alal tulole o fana mu lon dal di Senegal de so alsal hakilo to lon nasiva ulama full option iko esalo abete ata la fama bete a journalisto e nyini kawla musobe siri nyato mi anka esal kata tele be siri nyanga mani musu sabani kekile akoy ko yo hamga lumuy wa amna ben affaire ko mon jigeni defa foku eslembam foku bunyul lembam koy may ka basuru akon nyaadi foku bunyul akwa koytal so dolbe je ka koy bakele so ite sa mira ko wala o koyo womu esalol akolo do dede dulol so bar nyiya nyinin ka dami na ngaji bele fa banta 6 minutes ay wokete na tambit ama woto jabi de ha ka do souvien niya nyinin ka dino do janna ba fole fa se nya kono jibe folo ha yela mufti dole nyinin ka jango fenko la muskoto salo yela mufti dole nyinin ka wala jang fo kila akele fama akarti kartita kurtu kartita ko a kurtu kartita ko ha yalo ka futa nyola kila ko mol se futa no nyola kanyo kondon kanyo fenge so mi ajininga wo musuvie la mufti leti aka no ngenyinga le fo hadiso ni qur'ano ya muskoto ka beta fama beta ako comme muskoto mol kanyim futo min ke nyola ka futa nyola misilma ya kona beta atale bawo kila fa
wallahi hanal ketam mesilati alten tol dribble non hanal ketam mesilati alten tol kotano kitabo ni sunno wala ben nal tema wo man ke bayani dinni ya nyininka malum fal kam moy kila sallallahu alaihi wasallam maka jahilol abu jahal wolni wato otba wala folo yafo e koni arabe kila ro kilanu ndollen ke bata nyantan tolle kila munana kila dinni meronto aka oki ala la kuo fango yalon jahilol katale fo e diamo kiti e fango so nyin ko tamba fola sufiyele ko in dino don tol mam mola alfaya jibeje mam mola kankar kundanka ya jibeje ila kangoni la fo ka da ila family le do suokon ha mimbatina mbe alfali bunyala mbe hormala mbe bulale no wala kitabo ni sunnot kar ndolla dino fongo ayen karandi bunyaro ni hormoni daji kolla kila sallallahu alaihi wasallam le fongo bunyani hormoni daji koti ha inma bu'ithtu li utamimu makarimul akhlaq inma al umamul akhlaq ma baqiyat wa inhum dhahabat akhlaquhum dhahabu ha daji ko ni hormoni bunya ntolle ngawo fongo karan kitabo ni sunno kon ka tatbiq sunna mod kadu ne daji ko ni bunyani oromo so reta faniya fola no ni musuviya di foye faniya fo ite ka faniya fo ikala ala nin kila kay ma wol bunye me respect ala nin kila so e konda yusuf nde nyanta sonnete o kumo min fo faniyale ma man sabati ma anzalallahu bi ami sultan ibe mol filindi kan ngamuru ngela o kumo to nyandi wakata kanyande ngamuru nge bunya ila o wuliani ila o waro kay mbamanta kala way hanim faale fo mum manta sonnal ndol buka bulamol hanim famala ke manta kala mbebula la ala nin kila sallallahu alaihi wasallam len nom ha annunko sunna molin to la dawa manke ka foko mbafula kariye la finna je kinyet ani ni won hey ndefo frenol mimbe mburo siatal de ino mbuka mo nyaani pour eken termat kitabo ni sunno mbole fula jang ni wodi atete okay na man die ta la suko no mimbe diali na la suko no moli o fali o keje musico a haram yatan eski ni pe o boy ni po bol ni popo ila kodomi kay kada jamingol ni fenkola abe haram yatan ni tata ustasol ya kukini nembe samale pour yete nasi aybe minna ya bula wokola ni nata ko kula jali bay ko wulo mano estinani wol nata sama birka may ta di mon laje wala sambala soko na ta domoje ni bay o boy ni kodol nata ken nata lal fe ni be charity ni na pour yeta jital ni fenkol sa yeta charity ni fenga charity ni aka kedami nini kodo nata la murndi kan ala fa yale mol min na kodo jene kodo ni tay kodo ni dolo min kodo mi aliye kafunyo la ndol bita jame lola wala ni fengo kata sali wokon o mum mite mum misil masival ha itam misil moment made him from Shanghai Chinese modelo so nga kata nga tonya fo nga kata nga son tonya la nu sunna molin tol kuma kilin ka trawol to manke kawsu fo fanati de ka fo jeno data chaka data le music la man bete ka dun jahannama le e musol ke don jele so manda ya fo jalba kora nyim bita nyato le sai mu woli timbe duwa kelele be fengo da sufi ndol manke wol la ngo nga kudanta na mobu ka keno sufiyeti fo ye fania fono fo ye nafikano fo ye wara karu ningo fo ye fania fono sufiye aka faniala ala le kan aka faniala kila kan sallallahu alaihi wasallam andu ya nyirin ka fe ofenna dron ate bota asina la wuluta gris la capital de fayla sofo le mati abe fero be kala fay o fenke ni wonda la waro nyimbe bola jele woli yami be kay tol bitale tol mu fenkol le hey ali moli dahan wala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa alkal fam fo mole mun ala inna awliya la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaquna wala moliyenti ha amanke kankal kundani dende kuni fenga ku fo almaje sa sufiel ka fale misiko fanam betiata fo almaje sufiel fanan sai ka musol mutake ku bun kono sufiel mol ik sufiel kalo sufiel nyata ka fo e chakaya data jeno data ne mol la fengo docteur wol kata jere special ka musoli jene wala mo wala do ko sufiel ka so wobe da mal kata nyokan tawali ngobe kuma fo alma woje ba kila sallallahu alaihi wasallam bentla forum wotol ha woli ka fo malaiko e kabro ko no yamre be kende ari ka fonte marabbuka hey mol tambita o kusi fala tan tol fon kada mintol kad wom woli la karamatol wala na ka fo malaiko yamre be kende ari ntele mu kan karti ntele ibrahima ibn adam di yabi ka fonte le marabbuka yamre be kende ari malaiko sufiel ko fo alfal da makatra siri nyoka momin kawofo wokontol nga fala okumo mu tonyale ti minul kawfo nga muru nge bunya wokan nga daji ko tande ni wonten kenen yalo lanka kuma kilne ngo alquranu anin kila sunno sallallahu alaihi wasallam hadisot ning ite amira wole katuita nenna woto ite betulan nennal de ni me fonyala wala de ning ayatra alala alquranu wole ka kenen dir langoti
wala hadiso wala ka ken nendir lawoti nin tol yo fo dunya be ka fam ko nga fote ne bari na mol ka fam ten du kare ko afon nendirole ni tata ya fo ala en ko ala an lakira wala kila sallallahu alaihi wasallam ndolla mol bi tata alqur'ano ni hadiso karan ni na de ka fo itla fo bar waka ken tol fe nendirol ini ala sida o bonyor nda yusfa sonko fama wala mbama nin ayata aya mira kon kamin fo alqur'ano nin kitabo ni sunno waka ken nendirolti wobe tula bulu nendirolti je fo janni lakira be lola katu mbetlo o folal ha mbetlo o folal de mbetlo o folal so dukare al nga kata nga tonya fo nga tonya fasa nga kem misil molti haqqan min ya lon ko ikabula tonya le noma ila sulo mu tonya damalti ibuka moli bulu kono fengonyin ndebe nyin tonya folal de nyeng ndum betla nyim fola janne wallahi malla fi moyen kanu walla ka fo koy be beton di fa en ka fo nyama be diale ate diale he umurak de bugo mu ila kunyalti wonte na problem de billahi momin fo be astaghfirullah alazim songo du kare al nga katanka tonya mbadi ngamben wala al hakilotu sufiyel alal hakilotu sufiyel to nim momo ya mira ko alqur'ano ni hadiso wala kenen woto ita safo ila moli koy be minna ni ma bula e ba fula ala ni kila ala hadiso ala alqur'ano ni kila hadiso be tule tol nen nale drong katun tol be tula nyim fulale inshallah taala anina ta je o boy wolle esti wollem kanani alqur'an tanka dula ni nyi kodori koy ka di musique la la ali bay koy ka wulo bay nyami ali bay koy ka wulo bay nyami ni man na wala je nata pour ali nasiya ali afoy ko altol keta sababolti bare musu jamal konomat altol keta sababoti mo jamaay tay saba altol keta sababo mo jamaay dolo min al finti najam al nyanta wala fole inshallah allahumma amna bil quran waj'al lana imaman wa nura wa hudan wa rahmatan ya rabbal alamin nama fi nama mo to jeba وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله حجة يا رب العالمين اللهم اصلح الدين الذي هو عصمة أمري وأصلح الدنيا التي فيها معاشي وأصلح الآخرة التي فيها معادي واجعل آية زيادة لي في كل خير واجعل الموت راحة لي من كل شر اللهم إنا نسألك عيشة أنية وميتة سوية ومرادا غير مخزن ولا فاضل اللهم إنا نسألك ما نسجل اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أنت أعلم به منا أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أنت أعلم به منا أنت المقدم وأنت المؤخر على بركة باك على بركة نم مستيكو بيجي نفيو فما من تاو بدان تربان نم بيتي على لا كورو بدا على باتل تيمات أتل فنانك كول تيمات